Pod tym dębem miał wypoczywać Napoleon. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was roztomili po krótkiej tygodniowej pauzie w gminie Ciasno. Wyście filmu nie widzieli bez tydzień, mam nadzieję, i że zdążę zmontować ten materiał i rychlik to będzie tydzień, no ale ja nie robił filmiku, nie kręcił materiału prawie bez miesiąc. No i na takie leniwe nawroty myślę, że będzie dobro gmina Ciasno. Toż proszę was na dzisiejszy tajlik, jadymy. Gmina Ciasno leży w okresie lublinieckim. W gminie kwateruje około 7,5 tysiąca persów. Wszystkie wsie gminy powstały we średnich stoleciach. W skład gminy Ciasno okrąg tej wsi wchodzą sołectwa: Dzielno, Glinico, Jeżowo, Molno, Panoszów, Sieraków, Wędzino, Zborowskie. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 27% personów kwaterujących w okresie lublinieckim zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 66% personów pomieszkujących w samej wsi Ciasno welowało za Niemcami. Sama Ciasno i większość placów dzisiejszej gminy powstało w Rajku, okrąg dzisiejszego sołectwa Glinico, które przeszło do Rzeczypospolitej. Place te leżą około 70 km na północ od Katowic. Nasza rajza napoczynamy od Glinicy. No i starsza miejscowość w gminie. Już pod koniec XII stulecia są zapiski o tym dorfie. A co we Glinicy? Tutaj był werk fajansu. Zaczął fungować od 1767 roku. Założyła, a tak richtig przeniosła go ze innej miejscowości, grofka Garnier. I z tym werkiem związane jest nazwisko Fiala. Fabryka fajansu fungowała do końca XIX stulecia. Już w drugiej połowie XIX stulecia były problemy, zawarto werk, potem zaś odewrzono. No ale skończyła się moda na fajans, zaczęto kupować więcej ze metalu, no i pod koniec XVIII stulecia zawarto już na blank wszystko. Są jakieś pozostałości przy dawnych zabudowaniach dworskich, no ale żech nie poradził tego zlokalizować. Zborowskie to tutaj w 1752 roku był pierwszy ten werk fajansu, zanim przeniesiono go tam, kajżech powiedział. A za mną kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Kościół ma 100 lat, kościół jasne rzymskokatolicki. Mamy czas żnięcia, mamy dożynki bez to skulitego. Dożynki gminy Ciasno, dożynki Krysu Lublinieckiego, tu troszkę zasłonięte. Skupmy się na tym, bo jak przejeżdżamy, to mocka takich fajnistych łonych ze słomy porobionych. Kaś to myśla wam pokorza. No i co dzisiaj już, sobota o godzinie 7, dyskoteka, tam już coś właśnie robili, tam żech napoczynął przy Ciasnej, przy fajerwerze. I do 11 w nocy zabawa z DJ-em. Jutro mszo o godzinie 2, potem mamy przemarsz, rozpoczęcie dożynek pół 4, potem mamy po 4 jeszcze i o 5 orkiestra i pół 6 śląskie gwiazdy wieczoru The Silvers, Krzysztof Pietrek, Bogusława Piechura, Alpina Show i pół 10 zabawa taneczna DJ Kazik. Ja myślę, że to jest coś fajnego i korzystajmy z tego czasu. Kiedy jechał, to żech trafił taką naprawdę fajnisto chałupa z drzewa, zabytek. Co tam jeszcze nie wiem, szkoda, że to takim czymś szpetnym pokryli. Co dotuje laureat w konkursie, to nie wiem, naprawdę fajnisty, no szkoda tego dachu. Obejrzyjcie jaki wiejski landschaft.
te sypania, te stare budynki ze cegły, te pola, no i tam krowy, tam mamy jakiegoś boczonia albo innego ptoka, nie wiem, boloto. Zielony Śląsk. Właśnie my rajzujemy po tym Zielonym Śląsku. Kaj dzisiaj nie ma industrii. A te bloki, które żeście widzieli, są w miejscowości Wędzino. Miano miejscowości pochodzi od miana Wędzynie. Te bloki tu są z kuli tego, jakże powiedział, co to były pegiery, bauerstwo. No, bauerstwo tu ustało, a właśnie stare pałace i zabudowania przypałacowe przekształcano po 1945 roku w bauerstwa, takie komunistyczne PGR-y, państwowe gospodarstwa rolne, tak się to mianowało. No a co tu jest? Pałac klasycystyczny ze XIX stulecia, przebudowany na początku XX stulecia. A przodzie był tu drzewiany pałac ze XVI-XVII stulecia. Dzisiaj w rękach prywatnych jest tam park, są stare strumy, dęby, jest też mauzoleum von Studniców. Ostatnich właścicieli tego pałacu, którzy musieli citać we 1945 roku, niestety ponoć zniszczone, że żadnych mianów nawet się nie da odczytać. Tutaj, w tych lasach, we Wędzinie, znajdował się SS Sonderlager Zandberge. Główna siedziba tego lagru, bo były jeszcze podlagry. Co to był za lager? Lager dla jeńców sowieckich. Te sowieckie jeńce miały być rychtowane do akcji, operacji Zeppelin. Operacja Zeppelin miała za zadanie działalność agenturalną i sabotowanie na tyłach wojsk we Związku Sowieckim. Te sowieckie jeńcy pochodziły głównie z republik wschodnich, azjatyckich. Jaki był tego efekt? W ogóle powstało to w marcu 1942 roku. Jaki był tego efekt? Mocka z tych, którzy byli tam albo piechty posłani, albo na spadochronach, było przechyconych od NKWD i dezinformowało Wehrmacht. Ze lagru te jeńce często pitały. No i potem obławy były urządzane na całkiem Górnym Śląsku. Nie wiadomo, jakie były efekty. W 1944 roku powstał też lager dla babów. No ale wiadomo, w 1944 roku już rozpaczliwe bronienie się Niemców. Pod koniec 1944 roku ten lager i te podlagry, które tu były w okolicy, był ewakuowany w okolice Karlowych Warów. Na trasie z Wędzina do Sierakowa stoi dąb. No, dwa dęby, no ale zajmijmy się tym hrubszym, tym starszym. Niektórzy go dają, że ma 300 lat, niektórzy go dają 450. Nie wiem, nie ma rzek dendrolog, w to bardziej morecht. Ale o co się rozchodzi z tym dębem? Ten dąb, pod tym dębem miał wypoczywać Napoleon. Kaiser Napoleon w 1812 roku kiedy szedł na Rosję, na Moskalów, na Moskwę. Całkie historię Napoleona nie będziemy tutaj przytaczać, nie ma to śląski held, a raczej antyśląski held, no bo całko Europa go nienawidzi, większość. Jakie nacje oddawają mu zoca? No, Poloki, no, Italoki też. No, Polokom dał, można powiedzieć, jakoś niezawisłość, jak Księstwo Warszawskie 1807, no ale to też było wykorzystanie Polaków, no bo miał z nich wojaków, którzy mogli się bić w jego armii i wykorzystywać ich mógł do swoich celów. No a co Ślązoki? No, Księstwo Śląskie było pod Hohenzollernami, większość, mniejszo południowo tajla pod
Habsburgami została po wojnach śląskich od 1742 roku to potajlowane, wiemy. Ja? Wojny śląskie od 1740 do 1763 między Habsburgami a Hohenzollernami. No i dobre, no i co Prusy, co Austryo w pojedynku z Napoleonem, no byli po drugiej zajcie, nie byli we koalicji napoleońskiej, większość tych wszystkich wojen. W ogóle Reich się rozpadł. Ja? Pierwszy Reich niemiecki, święty Reich rzymski, można powiedzieć rzymsko-niemiecki, ja w 1806 roku się rozpadł z kuli Napoleona i powstał Związek Reński ze części tych landów, no Prusy były osobno, no i Austrią. Ja, no i słuchajcie, tu zajdzie taki ten Beispiel osobnej historii Polaków i Ślązoków. No, jak my mamy śpiewać w polskim filmie, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. No w ogóle nawet z punktu widzenia Polaków to jest takie trochę, no Napoleon był zbrodniarzem, tak większość Europejczyków, historyków go ocenią. Ja? No, w 1812 roku nie udała się inwazja na Moskwę, Napoleon wrócił i to był zaczątek końca Napoleona. Richtig Napoleon wypoczywał pod tym dębem, no nie wiemy, no tak gadają, jest to możliwe. I to możliwe, co tędy z Francji na Moskwa show. Co jeszcze w tym Sierakowie? No, najwięcej chyba z tych wszystkich dorfów. Mamy dwa kościoły, pierwszy kościół to jest tutaj z 1861 roku, kościół Piotra i Pawła. No, tak mi się zdo, to jest neoromański. Przodziej stał tu drewniany kościół ze XVII stulecia. W Sierakowie pomiędzy tymi kościołami mamy pałac. No, pałac dzisiaj jest remontowany chyba od gminy, bo tu jest szradnięte, że na cele kulturowe jakoś to ma być zaadaptowane. No, fest to wszystko zniszczone. Próbuję przeleźć tam na drugą zajtę, co by wam pokazać ze drugiej zajty. A pałac powstał w 1905 roku w stylu neobarokowym. Przodzi był tu pałac taki drewniany, dwór, mono już we XIV, mono we XV stuleciu. W 1926 roku ten pałac przejął Oberschlesische Landesgesellschaft. Mam nadzieję, że dobrze to wypowiedział. Górnośląski Urząd Rolniczy, tak to przetłumaczono. No ale to nie było tak do końca, bo tu jeszcze potem insze właściciele były. W 1943 roku umrzył ostatni właściciel. Było no i przytłowany tutaj w tym parku. No ale ponoć straszył, tak go dali, że jego duch straszył i po wojnie, po 1945 roku przeniesiono go na Kirchhof. Czemu w ogóle, że powiedział, niemieckie miano, czemu przejął to w 1926 roku właśnie ten Górnośląski Urząd Rolniczy, no bo to były place niemieckie, pozostałe place niemieckie, właśnie kres lubliniecki po Śląskiej Wojnie Domowej, albo po powstaniach polskich na Śląsku, albo po wojnie polsko-niemieckiej, albo po polskiej ekstra operacji militarnej na Górnym Śląsku, te zachodnie place kresu lublinieckiego pozostały pod niemieckim kierunkiem w ramach nowej prowincji Oberschlesien, wyodrębnionej ze prowincji Schlesien, przodzi ino jako Rejencjo Polsko. No, tak to wygląda z drugiej zajty. Widzimy, co nowy dach jest całkiem stawiany. Tam mamy taki mały turm. Ja, roztomili. Takie są dzieje tego Śląska. Szkoda, że to tak za czasów komuny Polski Ludowej było fest zaniedbane. No widzimy, co to był ten park. Tam mamy stof.
We Sierakowie mamy właśnie też ten drugi rzeczony kościół. W przodzie była tu mało kaplica, a nawet jak wizytowano na początku XIX stulecia i w dokumentach się zachowało, co tam szajpnięto tam, co to jest bardziej hereszcz niż kaplica. Fez mało, bo wybudował ją Sąfarosz bez żadnego finansowania od innych, żadnych sponsorów. Potem w 1870 roku powstała kaplica, też mało. W ogóle od początku był to kaplica, kościół świętego Jana Nepomucena. Mocka tych Nepomucków tu jest, też Dynkmalów, ja natrafiamy. No i w 1904 roku rozbudowano ten kościół do tego, jak dzisiaj wygląda, a jest to kościół neogotycki. Choć mały, to pięknie to wygląda, szczególnie od zadku. No i można się tym poasić. Sieraków może się czym poasić, nawet bo nie piękniejszy od tego większego kościoła świętego Piotra i Pawła, kiedy żeście widzieli na początku w tej wsi. No i w końcu dotarliśmy do Ciasnej, do siedziby gminy. Zatrzymał się tutaj na Parkplacu, niedaleko jest Amt, ale na tym placu amtowym Żechterowski nie ma. Co tu mamy? Choby taki amfiteatr. Kuknijcie, tutaj, ja. Tu mamy bina, tu jest widownia, sportplac do volejbola, do koszykówki, no i co tutaj mamy? Szachy. No i tak to fajniście zaaranżowane. Ja pamiętam, za Bajtlaka się jeździło właśnie, nie wiem, na jakichś feryjach i fascynowało mnie, jak takie, no tam były jeszcze większe te pionki, większe łodnos, jak Bajtel, no to wiadomo, też mały, przesuwało się. Ja, można tu pograć. Tam sportplac do futbalu, ja. No, widzę, fajniście to zaaranżowane, stromy, jakoś alejo, no i tam chyba mamy jakoś rzeka w tej przykopie. Obejrzymy, no taki strumyk, coś tam płynie, nie wiem. No idziemy dalej w tej Ciasnej, bo no mam tu zaplanowany pałac, no ale wiadomo, siedziba gminy to trochę bardziej tutaj jest urbanizowane. Plac amtowy, gminny amt, fajniście to zaaranżowane, fontanna, tak modernie, no ale stylowo. Obejrzyjcie, jak się ten kamień obraca, fajniście. No i mamy wieś, tak jak powiedział, no ale troszkę właśnie tu w tym centrum jest to zurbanizowane. Kuknijcie tutaj, tu można też we szachy przyjść, grać i swoje pionki trzeba przynieść, zakaz kurzynio. Plac graczek do bajtów, no ale co wam chcę pokazać? Propaganda, no musimy, nie można przy tym tak egal przeleść. Po prostu mieli plac imienia Powstań Śląskich 1919-21. Stronniczy tekst propagandowy. Pognijcie, Sejno i tak dalej, na 2019 roku Powstań Śląskich i tak dalej. Ale tak, zbliża się rok 2021. Rok 100. rocznicy trzeciego Powstania Śląskiego. Marzeniem wybitnego męża stanu Wojciecha Korfantego, no dla mnie raczej zbrodniarza i do setek tauzenów Ślązoków, był powrót do macierzy. No to jakiej macierzy? No pieronie Polska nie była macierzą dla Śląska. Powtarzam, co tu przodzi były Czechy, przodzi była Wielgomorawia i no, cygaństwo utraconego polskiego, piastowskiego Śląska. No, Piastowie to Poloki, no to też nie do końca nawet właśnie zastanawiają się historyki, co z tym Mieszkiem. Eli on był wikingiem, Eli on ze Moraw przybił po rozpadzie państwa wielgomorawskiego, Rajchu Wielgomorawskiego. No nie będziemy się na tym skupiać, no to jest cygaństwo, ja. W ogóle samo miano Piastowią, o to nie skorzej wymyślono. Powodem tej utraty był podział i rozbicie dzielnicowe Polski. No ja, to prawda. I no tak pamiętajmy, 1194 to już jest Śląsk niezawisły. Niektórzy go dają 1227, a nie tak jak niektórzy go dają XIV stulecie, kiedy Kazimierz mianowany Wielgim miał się zrzec Śląska. Nie, on się zrzekł roszczeń do Śląska. O tym my go dali już w większych tajnikach. No i co mamy dali?
Wcześniej powstanie śląskim, no jakie to było śląskie powstanie? Oni się bili o Polskę, to co żech powiedział już, że kto zamianował przodzi polskie powstanie, albo inkrze miana, co żech powiedział przy tym pałacu. Ja? Pod przywództwem Wojciecha Korfantego powstańcy śląscy wywalczyli znaczącą bardziej uprzemysłowioną część Śląska. Bardziej zindustrializowane to tu było, ten wschód. Lubliniec, część ziemi lublinieckiej wróciła do Polski po prawie 600-letnim oderwaniu od macierzy. Zaś tu podkreślanie cygaństwa, wszędzie tu jest szlajbnięte macierzy. 600 lat, 1922, no jako to? No to cygaństwo. To jest właśnie podkreślenie tego, że 1300 w XIV stuleciu Kazimierz. No nie, no to jest cygaństwo, ja? To wiele to mamy 700 lat, ja? Ponad 700 lat. Terena czasno pamiętnienie czynu powstańczego, tak dalej. No i tu opisują, co powstał Dynkmal we Glinicy. To był inicjatorem. Weteran błękitnej armii generała Józefa Hallera i powstanie śląski Piotr Włoszczyk. No i tu zaś propaganda, tak dalej, jako to tam 1 kilometr było jako to szlajbnięto Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej, do pogranicza, no bo tu była granica, właśnie ta gmina też ciasno była potajlowana dzisiejszą gmina granicą, część właśnie była po zajcie niemieckiej, część po zajcie II Rzeczpospolitej Polskiej. No i tu jest opisywane, tak dalej. 1 września 1939 roku zaczęła się wojna, no i Dynkmal zniszczyły nazisty. No i go już chyba nie ma, nie odbudowano, no i niech go już nie odbudowują, niech se dadzą pokój, bo tej propagandy naprawdę jest tyle. Kto posprzątał i kiedy posprzątał po tej propagandzie. Kiedyś żech wam godał, że Śląsk zanim powstała industria, no tutaj industrii nie ma, kiedyś było, że my go dali, ale tam na wschodzie we industrialnej Tajli, tam kają mieszką Łaziska, Katowice i tak dalej. Śląsk słynął ze hodowli ryb. Wielgogrobla w Bieruniu, to że godał. No, co tu mamy? Przedsiębiorstwo produkcji i hodowli ryb słodkowodnych. Sum, jesiot, kapr, szczupak, pstrąg, tak dalej. Tu to mamy, tu dali są stawy, no nie tyle wiela we Krysie Pszczyńskim albo we Rybnickim, no ale są. I właśnie tu w tym starym budynku się tym zajmują. No mamy ten pałac, choć go nie widzicie, w przebitkach będzie trochę widać, to jest prywatny plac. Jak to było z tym pałacem? 1904-1908 to są daty powstania tego pałacu. W latach 30. upaństwowiony od nazistów, no bo tutaj to był ten niemiecki kierunek, na to wygląda, no że się nie nauczył, kaj ta granica leciała tak akuratnie, no ale tak to z tego to wynikło, no gdyby to było polskie, no to jeszcze przed wojną nazisty by tego nie przejęły, ja? Bez to wiemy, to idzie tak wyedukować. No i co dali? Potem w czasie wojny, w latach 40. był to lazaret. W 1943 roku płonął, a po wojnie był to PGR. No ale nie tak jak wszędzie, no skrót PGR, zazwyczaj to Państwowe Gospodarstwo Rolne. A tu było co? Państwowe Gospodarstwo Rybackie, też na R. Tak jak wam tam pokazywał te ryby, ja tam przetwórstwo, tutaj musiały być stawy i tak dalej. No dobre. I potem co jeszcze? Ośrodek wypoczynkowy Dychanio dla bajtlów tu był. No i we 1982 roku Dom Dziecka. Co tam jest teraz? Chyba raczej nie dom dziecka, choć no nie wiadomo, myślę, że ktoś to przejął i tam mieszkał. No, część tych pałaców jest zaniedbanych, część jest wykorzystanych kulturowo, jako jakieś amty i tak dalej. Część można zwiedzać, no a we części ktoś mieszkał, bo miał geld i sobie kupił. Jakby ja miał geld i byłby na Górnym Śląsku jakiś zaniedbany pałac, no mocka takich jest, to bych też kupił, wyremontował i mieszkał, albo przerobił na hotel restauracyjny, no bo też takie są te pałace. Toż tak jak godą te pałace dzisiaj spełniają rozmaite funkcje. Niech spełniają rozmaite funkcje i no nawet niech
ktoś prywatnie mieszka. No, my na tym nie korzystamy, bo nie możemy zwiedzać. No ale niech one nie popadają w ruinę. No niestety polski rozkierunek za czasów komuny do tego doprowadził, lata powojenne, niemiecko-erbowizna, nikt o to nie dbał, no i tak się to wszystko rozsuło. Część z nich powstało. No i mam nadzieję, że taka tendencja będzie. Sumy w miejscowości Jeżowo. Ja to drugo, no i starsza miejscowość w gminie Ciasno. No i co tu mamy? Kościół. Kościół świętej Hedwig von Schlesien, Jadwigi Śląskiej. Baby od Henryka Brodatego, matki od Henryka Pobożnego, który zginął w bitwie z Tatarami w 1241 roku. Hedwig przybyła ze Bajerów, no ale je patronką Śląska, bo wrzeniła się, wyszła za mąż za właśnie w śląski ród. No i co mamy z tym kościołem? No, w przodzie była tu kaplica, XIX stulecie. Mimo że wieś tako staro, to przynależała do parafii, do farności we Sierakowie. Tam my byli, nie było tu farności, nie było tu kościoła i no ta kaplica. Ten kościół, barokowy kościół, mały, ale neobarokowy, toż piękny, powstał w 1960 roku, konsekrowany. W 1958 roku go zaczęto budować. Jeszcze potem dokończano wnętrze. Słuchajcie, 60 lata, Polska ludowo. Walka z kościołem niby. Tak nie do końca to było. Wiele razy, że wam pokazywał kościoły, które zbudowano za komuny. I no, zazwyczaj to było do 47 roku takie piękne, a potem to ewentualnie były jakieś takie baraki, takie bez żadnego sznitu. A tu ja myślę, no i przecież, że to jest kościół, który ma 100 albo ponad 100 lat. A tutaj ten kościół ma lat 60 od konsekracji 63. Ja? Na co jedynie polski rozkierunek komunistyczny wtedy się nie zgodził? Na Turm. Turm dobudowano dopiero we 2008 roku. Czemu się nie zgodzili, a na kościół się zgodzili? No bo była tu jednostka wojskowa i mogliby obserwować z tego Turmu. No to jest coś, no naprawdę ten Beispiel takiego kościoła neobarokowego, no niedużego, we 60 latach, głęboko komuna. No ale tak to fungowało za komuny. Były lata takiej odwilży, potem zaś nie pozwalano, ta religio była w szkołach, nie. Kościół rzymskokatolicki wcale nie miał się tak źle za czasów komunizmu. Tako jest prawda. Nie to, co tam fanzolom tak dali, i no to są żywe dynkmale, które nas uczą, jako to było. A za komuny Kościół poradził się dogadać ze reskirującymi, no i na opak. Prostomili. Tyle na dzisiaj. Byda się z wami tutaj żegnał pod słońce, że godą. O, to może teraz tak na stromy duże na Kirchhofie. No Kirchhof wcale nie ma taki duży, no to widać, że właśnie tu ten kościół tak długo nie funguje. Taki krótki tajlik na nowo się wdrażą. Był rzek na feryjach i tak długo tego tajlika nie było, co rzek powiedział, a rzek tak długo nie kręcił, bo tydzień nie było. Jeszcze tutaj wrócę do Kresu Lublińskiego. Ustała mi jedna gmina. No ale za tydzień byda w gminie Walce, jeśli się nie mylę, bo tam jest ugodany już z ekstra gościem, no mogę zdradzić, z Alanem Jasikiem, który tam rezyduje, kwateruje, który jest lokalnym
działaczem i myślę, że to też będzie naprawdę fajnisty tajlik ze Krysu Krapkowskiego, kaj wrocą, kaj byda też realizował, bo na razie był tam jeden tajlik, ze Klein Strelic, Strzeleczki, z Andreasem też polecą. No i tam byda się zajmował bez najbliższe tydnie, myślę, tym Krysem Krapkowskim, a potem jeszcze Trubliniecki. To mamy zaplanowano końcówka lata i podzim. Troszkę się pogoda na szczęście zrobiła. No i tyle. Roztomili, filujcie mnie na Facebooku, Instagramie, abonirujcie tutaj na YouTubie, co by coraz więcej było personów, które richtig to oglądają. No, abonirujących już je prawie 4000, no ale tak z tym oglądaniem, no to by mogło być lepiej, bo to 2-3 tysiące to jest trochę mało, a trzeba przyjechać, zrobić scenariusz, zmontować i tak dalej, i tak dalej. Ja to dajcie mi tej siły i widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Chowcie się.